Temeim taba nung aliba lanurtem, nenok ajak dangi tamasa Yisu Khrista temeim salem abener. Tensa ajanga asenok joko itaka shika külemi longjemer iba tekülem sentong magitetaka, tanü media ajanga nenok dangi Tsüngrem o ka benarutsü maongka angu nung Tsüngrem tenüngsanga pela shishia nokdaker. Asenok ajak iba sentong ajanga temoatsü angutsü sarasadema mendaktsüner ta maneni ayongzüker. Ni asenok den lai o ka yamai azünger. Tenüngsang Ken 23:4. Hao, ni tasü amang ayongküm ajanga jajaka, ni kecha lendong metsübutsü, kechiaser na kü den lir, ne mechi aser ajok agi ni senepdaktsür. Ya Tsüngrem o lir. Tanü asenoki asen lima tensa ya reprangdakra, wara balala, tashidak balala agi tonga lir. Ano maneni dang iba COVID-19 coronavirus pandemic tashidak ajanga asenok meimchir ajak langka kati shiranger. Aser iba langka ya nüburtem, tanur tain, ayir asangur, takar sensaker, mesüra Hindu Muslim, shiranger meshiranger, kecha mapidangi iba yagi shiranger. Aser iba asenok tetsübutsü tashidak COVID-19 ya asenok kikümbang nung liaka, asenok ano metongi lir. Saka iba langka yagi asenok ajak tonga lir, aser ibaji kechi ta asürbang tsübubaji lir. Asenoki media balala ajanga, newspapers, Twitter, WhatsApp, Facebook, mesüra bang asenoki nüburtem den osang balala ajanga angashidang, iba COVID-19 yagi nisung aika asüba, mesüra bang iba COVID-19 yagi nisung aika iba tashidak yagi shirangba, aser alima semdonga iba lockdown nung kazüba ajanga asen maparen, mesüra bang studenttema school-i motetba, mapa alirtema mapai motetba, mesüra bang asenok mapa inyaktsüba aliba dang aina ka yur minyakteti asen kidang shibanger asenok iba talenba nung kazüdang tetsübuba agi süngdaktsür. Aser kodang asenoki tsübur, iba tsübuba yagi asenok tasü media kümer, aser iba tasü maitba ajanga asenoki Tsüngrem dak meranglokteter, aser asenok shibai metet Tsüngrem den tesendaktep raksa asen tamang nunga anokshitsüsa mapanga arutsü akok. Süra bang iba tasü maitba ya kechi, asenoki kodang dictionary nung reprangdangdir, tasü maitbaji arendaka tsübua bilemba, tasü miti bilemba ta asenoki shia angutsü. Ano maneni kodang asenoki lai o nungi reprangdangdir, tsübubaji kechi ta asürbang yangi asenok dang lai Jungkai Atok 21:8 nung tsübubaji tasüba lenmang den saku lir ta asenok dang shia angutsü. Süra bang iba tsübuba yagi kechi inyaker? Iba tsübuba yagi Ibri 2:15b nung ashiba agi asenok tasüba leni anir ta shia angutsü. Aser iba tasüba ya alishi nung asüba kisüng masü. Hao, asenok alima nung alir asünung meimchir ajaki kenü mesüra kenübo iba tasüba yagi asenok menepa arutsü. Saka tasüba tasübaji iba nung ya asenok tanela jenjanga mekümzüktetba tia arutsü ta asüba asenok den angatetdaktsür. Süra bang na aser ni iba tsübuba yagi menepa arogo do. Asenoka tasüba lenmang nungji jajar masübo mesüdi? Asenok asoshi timla lir mali. Lanurtem, asenok asoshi osang tajung ka lir. Aser aji kechi ta asürbang, ano maneni asenoki kodang Ibri 2:14, 15 nung reprangdangdir, Tsüngrem chir iba alimai asenok mojing talenba, tasüba talenba nungi, tsübuba talenba nungi salatsütsü asoshi arua lir. Aser asenoki dang pa dak amangdi sürbang, pai asenok asoshi kodanga mesamaba lima, aser kodanga masüba limai ani aotsü, aser asenok asoshi kotak nung süngmang yuja lir ta asenok dang ashir. Maneni iba tangatetba asenok temulungjang nung yua alidang, ni asenok dang Tenüngsang Ken 23:4 dangi meyipa oner. Davidi kodang iba ya zülu, pa mulungjang nung Yihuda nunger Israeli Jerusalemi külemi atuba lenmang nung tesem ka pa mulungjang nung yua liasü. Iba lenmang nung atudang iba tesem ya kodang ajuru, iba tesem nungji tetsübutsü aser parnoki lendong aika ajurua liasü. Iba yongji, iba lenmang dang ya tasü amang ayongküm ta parnoki jateta yutsü. Iba lenmang ya kodang nüburtem jaja, mela mela dang alanga longren nung tzü ka pei taküm asütsüsa liasü. Ano aji dang masü parnok iba longren nungi kümzüka aruaka parnoki ashi aortem ajuru. Aser item ashi aortem jagi parnok aliba dang masü saka parnok taküma agitsüsa mapanga arua liasü. Saka amangba purtem shibaisa Tsüngrem dak amanga, Tsüngrem ken tena iba lenmang nungji jaja yonga temeshi lima Jerusalemi tutet parnokbo Tsüngrem külemteta Tsüngremi agütsüba Tsüngrem temoatsüji agizükteta liasü. Aser iba ratetba ajanga asenoki David taküm nungji kechi angateter ta asürbang asenokia David taküm nunga iba ken ya züludang pai pa taküm nung tetsübutsü mesürabang tasütsü ajurua liasü ta asenoki angateter. Saka iba tetsübu iba amok meren jagi pa mokokdaktsü. Pai ibaji Tsüngrem nung bendanga agütsü. Aser lendong kechi lidi liaka Tsüngrem kü den lir aser Tsüngremi ni anüker aser Tsüngremi ni yarir ta süba Davidi ashiba asenoki iba ken nung ya angutsü. David taküm ya asenoki tanur asüdang nungi repranga arurbang, pa arem nung sanüka senüdanga, pai shiruru mulungsungtsü aser shirem den raratepa asenoki otsü nung angutsü. Aji dang masü saka pai Goliath den Philistine nunger ajak dang tashiba sipai den raratepa otsü angutsü. Ano maneni dang Sauli pa tepsettsü arishiba indang asenoki angur. Aji dang masü saka pei jabaso pei zü Absalomi pa chuba menden nungi atsüzüka yutsütsü merangba angur. Aser ano maneni dang pei general pai ajak dang temulung alemba general ya pa tepsettsüsa arishia aruba mapang liasü. Item ajak tensa arudang, oda ya kü taküm tatembang asütsü akok ta pa meimchir ka dang asünung pa mulungjang ya aiter asütsü akok. Saka item ajak tensa nung pai kodanga Tsüngrem metoktsü, mesürabang pai item tsübuba, mesürabang iba situation nung pai kokdaktsü, item situation dakji pai meranglok. Saka pai kechi inyak ta asürbang, iba tsübuba mapang nunga pai, Tsüngrem, hao, ni tasü amang ayongküm ajanga jajaka, ni kecha metsübutsü, kechiaser na kü den lir, ne mechi aser ajok agi ni senepdaktsür ta pai Tsüngrem dang shiteta liasü. Kechiaser pai Tsüngrem dak ranglokerbang, Tsüngremer temoatsü, Tsüngremer tajung aser Tsüngremer taochiji pa den teti alitsü ta pai angatet. Iba yongjang Tsüngrem ya Davidji nisung rong nunga kü mulungjang sako metemji iba nisung ya ta David dang shia angutsü. Na aser nia, asenok taküm danga iba ama tetsübutsü kar lir asü? Iba tashidak ya asenok alima amok merenba amaji asenok taküm nunga tetsübuba aidaktsü. Ya kü taküm tatembang masü asü südi, mesürabang iba tashidak yagi ozü lima menepa arur asüng. Mesürabang ozü kibong tatembang asü. Mesürabang asenoka temulung Tsüngrem dak makateti, ya onok asoshi tatembangbo masü südi ta asenok temulung ila bilema lirbang, arungma asenok lanurtema David taküm nungi asenok ya tangazüktsü merangdi. Pai pa taküm nung tensa tia kechi ajuruti ajuruaka pai iba tensa nungji kodanga makokdaktsü. Tanabuba nung asenoki kechi angur, pa taküm nungi kechi angazüktettsü ta asürbang, pai item tensa dakji ranglokba masü, saka pai Tsüngrem dak rangloka, Tsüngremi ni yaritsü, Tsüngrem kü den lir ta pai shitet. Aser tasembuba nung asenoki kechi angazüktsü ta asürbang, asenok ajak asoshi tekümzüker ka lir, aser iba Tsüngrem jagi asenok seneptsütsü ta asenok dang ashir. Sürabang na aser ni Tsüngrem chir, sentizü agi alangzükba taküm, mojing talenba, iba tetsübuba, tasüba, tsübuba, alenba nungi kümzükba, amangba purtem kaka, asenoka iba nung ya kokdaktsür asü, iba madak takok ngur asenok tamang den, tamang nung Tsüngrem den jajadar. Kü o tembangtsüba ni asenok den otsü ka agi tembangner. Ken mapang ka missionary ka liasü. Pa küm aina ka dang jaka aina ka nung Tsüngrem o lemsatepa sünü. Aser pa joko pa wadang tatembangba mapang conference ka nung asangur kati pa dang interview agia liasü. Aser iba interview mapang nung iba asangur sangi, iba tambusang dang asüngdangba question ji, na ya tsübubaji kodang koktet ta pa dang asüngdang. Iba tambusang jagi ajema ajema li, aser iba tanubusang dangji yamai langzü. Tasübaji ni ano majangtet. Ni, sorry, tsübubaji ni ano majangzüktet. Tsübubaji kü taküm piyong kü den alitsü. Aser asenok nisungurtem den asenok lepi mayi tashi iba tsübuba ya asenok den alitsü. Saka ni kechi inyaktettsü ta asürbang, iba ama tia tensa tsübuba item ajakji Tsüngrem dak dang yutsür, Tsüngrem dak rangloker, Tsüngremi yaritsü ta asüba tamang nung alir ta iba missionary sang jagi ashi. Tanü asenok lanurtem asoshia iba kasa asenok dang missionary ashiba amaji ni asenok dang shiner. Hau, tetsübu agi asenok amok merena lira, asenok taküm kechi leni aotsü, mesüra bang iba lockdown ya kodang lapoktsü, iba pandemic tashidak ya asen lima nungi kodang samatsü, asenoki meshitet. Saka arungma, asenokbo tamang makar, mesüra bang asenokbo timla makar taküm amai masü saka Khrista dak tamang akar amai asenoka Tsüngrem den lirumetema asen taküm jajadi ni ta iba Tsüngrem otatsü agi asenok ajak ayongzüker Tsüngremi asen taba lanurtem maneni moajang. Ni asenok den tatsüka sarasademdi. Ajak madak kümtetdakba ozü tianglur Kibur Tsüngrem, onoki ne nung maneni tenüngsang aser tetushi agütsür. Onok amangba purtem, iba tia amok meren balala liaka, onok asoshi timla ka lir, aser na onok tekümzüker, nai onok nezü agi alangzükogo ta asüba tamang nung aliba lanurtem kaka amai litettsüsa, nai onok taba nung aliba lanurtem ajak tanela nung aka mesüdakjang mano ta ne dang sarasademer, onok majurutetaka Kibur Tsüngrem, onok ajak den ne teyariba tener, onok ajaki Kibur Tsüngrem, ne dak rangloker aliba taküm kaka litettsüsa, onok ajak den ne teyariba maneni mishizüka sarasademer, saka item ajak ya Kibur nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.